Tere tulemast Elva Muusikakooli 55. sünnipäevale. Ole teid on nii palju. Tere ka minu poolt ja Viino poolt Muusikakooli sünnipäevale kohane. Kõigepealt klaasi siis muusika. Avatervituseks mängis õpetaja Harri Vakker oma õpilas Ervin Jarku Saumetsaga Türgi Marssi. Ja nüüd lähemegi siis kontserdiga edasi. Õpetaja Pia Jõesaare laulukoor esitab loo Mozarti vastu maa praegu veel ei saa. Thank you.
ei vaja kakski tõrvesi.
Thank you.
Tilda. Thank you.
Kaspar Soots on saksofoni ja tema õpetaja on Üno Laanesaar. Suumad ja hiilaud. Thank you.
Thank you.
külaotsi ja Reino Nand, siis viiuli ja Reino Viktori karakes sortis.
Thank you.
Hankuki lugu Komedion ja Meloni mees. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
siis au gramofon. Kus mees lavaluusi, laadimasi ees. Kõrgul muusi, pelletiks ei loe. Kus mees lähe säkis, lavallikon. Ja sündises väris, au gramofon. Ennen viimeisen yön, ennen viimeisen yön.
Nii, aga siiski on öelda niimoodi, et tänan kõiki õpetajaid, tänan kõiki teid, kes te selle kontserti ette valmistasite ja selle kontserti läbiviisite. Tahan tänada kõiki kuulajaid, kes te vastu pidasite ja nüüd on mul teile palve, Vahetame ka rollid ringi. Me kuuleme nüüd, mis teil on meile öelda, kui te tuli mingi mõte. Maailmast ja igasuguseid põnevaid jutte, et see
nii palju veel, et muusikakool on meeletu arengu teinud, siis võrreldes sellel, kui mina õppisin, et siis olid ainult kuupildid, nüüd on ka vastpildid ja bändid, nagu me nägime, ja vokaal, mida siis omal ajal ei olnud võimalusi. Et ma arvan, et üks asi veel, mida võiks teha, on kooli orkestre. Thank you.
kuulaja Elva Gümnaasium on tulnud teid tervitama ja meie ei ütle, et teie olete väärikad. Meie kõrval olete ikka väga noored. Ja kui nii noored olas, siis sünnipäeva kõne siis ka ei peeta, sest sünnipäeva kõne hakkavad siis, kui saadakse vanaks. Teie ei ole ju vanaks. Aga minul on küsimus teile, et kas teie olete oma jõudusoovid kõik muusikakoolis ära kirjutanud juba? Ja. Aga kas õpetajad on juba kirjutanud oma jõudusoovid ära? Minu kirjutus. Ja see läks direktorile, jah? Ei. Jõuluvanale, jah? Aga kas te koolil olete kirjutanud? Ka ei ole kirjutanud? Ei. No kus see 24,000 siis tuleb muidu? Te tuleb oma soonid ära kirjutada. Ma soomingi teile ja Elva muusika koos. Et te kõigepealt kirjutaksite oma soovid ära. Ja siis et teid soovid kõik täituksid ka. Aitäh!
mina olen täna öelnud, mis on nii selle kontserti käigu sain mõtte tulnud. Saaksin olla kaugelmaa, et ma olen. Kui praegu rääkisin teie poole, kas see läheb kokku ei huvi. Nii. Elva muusika kool tahab ka tänada kooli 55. Juhkali kool, sünnipäeva kool, Signe Oja. Edasi. Samad sõnad. Muusika kooli tänukeli, muusika kooli 55. Sünnipäeva kool, Pia Jõesa. Läheme edasi natukene teisele poole ja saate meie meest sünnipäeva.